Perpulungen Tuhan, sope si benaken kebaktinta, mari sipesikap ukurta, sipuji Tuhan, sibabai i pemandu laguta. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas wari Minggu enda pe tetap silakoken kebaktinta i jabuta masing-masing. Minggu tanggal 24 Mei 2020, minggu enda igelari Minggu Exaudi, si ertina begiken min Jahwe. Nas invokasio ibuat i bas Masmur 17 ayat 1. Nas ogen Masmur 27 ayat 7 seh 14. Khotbah ibuat i bas Matius 20 ayat 29 seh 34. Tema erlebuh man Tuhan. Kerna si ertugas i bas kebaktin minggu enda peliturgis, Pertua Bapak Desli Sitepu, pengkhotbah calon pendeta Desmond Situmorang, imam Pertua Bapak Geo Purba, kata penaruh Pertua Bapak Heskia Ginting, si ermomo Pertua Bapak Reja Sembiring, kolektan Pertua Bapak Heskia Ginting. Kerna monitoring kebaktian Minggu tanggal 17 Mei 2020. Sektor 1, jumlah si pulung 21 kalak, kolekte 115.000. Sektor 2, si pulung 20 kalak, kolekte 150.000. Sektor 3, 19 kalak, kolekte 255.000. Sektor 4, 24 kalak, kolekte 205.000. Sektor 5, si pulung 18 kalak, kolekte 180.000. Sektor 6, 12 kalak, kolekte 79.000. Sektor 7, si pulung 33 kalak, kolekte 325.000. Total jumlah si pulung 147 kalak, total kolekte 1.309.000. Monitoring kerna kegiatan PJJ pertanggal 17 seh 23 Mei 2020. Sektor Hosana si pulung 19 kalak, kolekte 85.000. Sektor Nasaret si pulung 13 kalak, kolekte 85.000. Sektor Betesda si pulung 10 kalak, kolekte 60.000. Kerna kebaktin Pekan Doa 2020. Kerna pra Pekan Doa enggo silakoken i bas telu wari enda. Kebaktin Pekan Doa enda siban i jabunta masing-masing, kerna liturgi kebaktian doa enggo sipesikap ras si enggo sibereken man bersangkuten. Kerna ulang tahun perak perjabun turang seninanta Naras Bapak Delpi Tarigan, tanggal 20 Mei 2020. Dibatalah tetap si masu-masu jabu kekelengenta enda. Kerna aksi diakoni tahap si peduaken, rikutken situasi kerna dampak virus COVID-19, maka aksi diakoni nampati ngawani perpulungen ras pe turang seninanta si lit i lingkungen gereja arah aksi sembako. Mari radu ras kita muat bagin guna meringanken beban turang seninanta enda. Kerna penerimaan guru TK Solafide. TK GBKP Solafide Runggun Kandis membutuhkan satu orang guru TK dengan syarat, satu, pendidikan minimal tamatan SLTA, diutamakan tamatan D3 atau S1 pendidikan. Tiga, jemaat GBKP. Surat lamaran diterima runggun gereja sampai dengan awal Juni 2020. Kerna persembahen persepuluhen enggo ialoken arah Iting Ica sektor sada bulan April 100.000. Pengataken bujur arah senina turangta Bapak Aprilia Sembiring sektor pitu, buena 500.000. Erkiteken anak-anak i tengah jabu enggo ertambah usiana, ras keluarga lit i bas keadaan mejuah-juah. Kegunaanna, kesejahteraan pendeta 200.000, kesejahteraan calon pendeta 200.000. Guna pembangunen jamburta 100.000. Enda me banci si banci peseh kami kerna momo kebaktian minggunta. Tuhan si masu-masu kita kerina. Turang ras senina, i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, wari enda igelari Minggu Exaudi, si mbabai kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia kenca kita mperingeti Tuhan Jesus Kristus nangkih ku Surga. Amin gia enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa melumang. Adi erlebuh kita man baNa, tetap nge idengkehkenNa pingko-pingkonta. Sebab Jesus enggo erpadan mereken penampat man banta i bas ndalani perbeben geluhta. Erkiteken si e, sipetetap dage kinitekenta i bas erpengarapen man Dibata si setia. Mari dage i bas kita naruhken serayanta bengket ku mimbar sipuji Tuhan, rende kita ibabai pemandu lagunta. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari sipesikap ukurta, sibengketi kebaktinta enda. Kebaktin Minggu Exaudi enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo erpadan nampati manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pengasup manusia tetap setia erlebuh mindo penampat man baNa. Labo kam kutadingken melumang, reh denga nge aku mulihken ndahi kam. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. O Tuhan, dengkehkenlah pemindonku kerna kinibujuren. Perdiatekenlah pertotonku mindo penampat. Begikenlah pertotonku i bas biberku nari si la lit i je penipu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Dibata ras kita rende ibabai pemandu lagunta. Mari bengket kita ku bas pertoton, maba kerina kecibal geluhta i bas kita ngaloken padan ras perkuah ateNa. Nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku eraru ate i bas ndalani perbeben geluhku. Megati pe la aku sabar i bas si nemai penampat si ipadankenNdu. Genduari, salah lepakku enggo kugejap, dosangku pe rusur kuinget. Erdosa kal aku man baNdu, sabap kubahan si jahat i bas mataNdu, janah kinibujuren kulakoken i bas geluhku. E maka patut kal min aku iukumNdu. Mekuah min ateNdu kempak aku, peridi min aku maka mazap kejahatenku. Urasi min aku, maka masap dosangku. Amin. Mari sipindo pengalemi dosa man Dibata, arah ende-enden pujinta si babai pemandu lagunta. Seh kita ku bas berita pengalemi dosa. Lias ate Dibata la kap ersibar. Mbelin kal keleng ateNa man banta. Amin enggo pe kita mate i bas dosa, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Jesus Kristus. Mbelin kap sura-sura Dibata, gelah kita terkelin. Amin. Mari sipuji Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialemiNa, arah ende-enden pujinta si babai pemandu lagunta. Seh kita, enggo ke kata Dibata bagin si pemena, si tersurat i bas Kitab Masmur bindu 27, i bas ayat si pepituken seh ayat pe-14-ken. Iogeken kami i lebena nari. Bagenda katana, "O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man baNdu. Mekuah min ateNdu dingen aloi min aku. Nindu, 'Mari sembah Aku.' Ningku, 'Minter aku reh, Tuhan.' Ola Kam cebuni man bangku, ola Kam nembeh man bangku. Aku suruh-suruhenNdu. Ola min aku ipelawesNdu, sabap Kam kap penampatku. Ola tadingken aku. O Dibata, Kam kap si ngkelini aku. Amin pe itadingken nande ras bapangku aku, tapi Tuhan tetap si pekena-kena aku. O Tuhan, ajari aku nggeluh rikutken peratenNdu. Arah dalan si salang babai min aku, sabap nterem kap embang-embangku. Ola endesken aku kempak musuh-musuhku, si nerang aku alu ngancam dingen alu saksi-saksi perguak. Tek aku maka kunanami me kiniulin Tuhan i bas kegeluhen enda. Ernalmlah man Tuhan. Teklah, tetaplah ukurndu, ernalmlah man Tuhan. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Guna renungenta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji termulia gelarNdu Bapa kami si ni Surga, lias ras perkuah ate Tuhan nemani kegeluhen kami anak-anakNdu. Malem ate kami Tuhan, i bas situasi si serba terbatas enda, Tuhan tetap mpepaguhi kiniteken kami anak-anakNdu. E maka min gia kami erbahan kebaktin Minggu i bas jabu kami sekalak-sekalak. Enda la engkurangi semangat kami guna ngataken bujur man Tuhan Dibata, sebab tergejap kal Tuhan. I bas paksa si genduari enda, Tuhan teman si setia, guna mpekena-kena, guna mpelimbarui, bahkan Tuhan si ncukupken keperlun kami segedang-gedang wari. Entisik Tuhan, bas paksa enda, ate kami ngaloken kebenaren kerna KataNdu. Enda pe Tuhan si njaga kawali pusuh kami, gelah kerinana banci erdalan alu mehuli. Kami si ngaloken KataNdu ndatken kedamen Tuhan. SerayanNdu si nehken kata enda pe, Kamlah si erdahin arah dirina, gelah lit i bas ia kepentaren, hikmat ras kebijaksanaan i bas ia nehken Kata Dibata. Endam toto kami, Bapa, benana nari seh pendungina kerna kami ndengkehken KataNdu, erpengendes kami man Tuhan, Tuhan si mpengasup kami guna ngelakokenca. Arah AnakNdu Yesus Kristus, isehken kami toto enda man Tuhan. Amin. Bapa nande senina ras turang si kelengi kami bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badianta, si jadi bahan renungen ntah pe bahan khotbah i bas Minggu tanggal 24 Mei 2020 enda, tersurat i bas Kitab Matius 20 ayat 29 seh 34. Matius 20 ayat 29 seh 34, iogeken kami i jenda nari ras-ras kita mperdiatekenca. Bagenda kata Dibata. Ipepalem Jesus dua kalak si pentang. Asum Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriho nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. I tepi dalan si ibentasi Jesus lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Jesus sangana mentas, erlebuh ia nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Itembehi kalak si nterem e ia, tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu ngenehen kami." Ngadi Jesus erdalan. Idilona kalak pentang e duana. Kenca bage nina Jesus, "Kai kin atendu Kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Mekuah ate Jesus ngenehen ia duana, idadap Jesus matana, e maka minter erpengidah, jenari ikutkenna Jesus. Seh jenda pengogen Kata Dibata si seh man banta, si kelengi kami bas gelar Tuhanta. Selamat wari Minggu, salam mejuah-juah ning kami man banta kerina, kam kekelengen kami warga GBKP, japa pe kam ringan, khususna kam kekelengen kami warga GBKP si tading i bas wilayah pelayanen GBKP Serunggun Kandis enda, baik kita si tading i sekitaren kilometer 82, kam kekelengen kami si tading i Betuah Kampung Karo, Pencing Bekulo, tentu la ketadingen pe kam kerina si kelengi kami si tading i bas kutanta Garut. Pengarapen kami lit kita i bas keadaan sehat ras mejuah-juah ari, i bas pemasu-masun Tuhan Dibata si la erngadi-ngadi ku bas kegeluhenta. Senina ras turang, rikutken pengogen si tersurat i bas Matius 20 ayat 29 seh 34 enda ndai, tema si seh man banta e me erlebuh man Tuhan. Erlebuh man Tuhan si erkawiten ras gelar minggu gerejanta, e me Minggu Exaudi, si ertina begiken min Jahwe. Enda me minggu si pemena, kenca kin Tuhan Jesus nangkih ku Surga. Kenca Tuhan Jesus nangkih ku Surga, enda minggu si pemena igelari pe Minggu Exaudi, ntah pe begiken min Jahwe. Senina ras turang, tentu ngerana kita kerna erlebuh man Tuhan, tentu enda labo terlepas arah kai si ialami kita i bas dampar kegeluhenta pribadi lepas pribadi segedang-gedang wari. Tentu adi singetken ngerana kerna dampar kegeluhen, enda enggo pasti ngerana kerna dua hal. Si pemena, kerna dampar kegeluhen si senang, bage pe dampar kegeluhen si la bagi ukur, ntah pe kesusahen ninta rusur. Ise pe kita manusia si nggeluh i bas doni enda, tentu labo lit kita enda si pulah i bas perbeben-perbeben kegeluhen. La lit si pulah i bas perbeben kegeluhen e. La lit si bebas dari sakit penyakit, kesusahen ekonomi, bahkan perbeben-perbeben tengah-tengah jabu. La lit e. Kerina pasti pernah mengalamisa. Perbeben e banci sukat-sukatna kitik, banci mbelin, tergantung uga aku ras kam ngidahsa. Adi kupake kacamata doni enda ngenehen perbeben e, tentu perbeben si kitik kal pe e banci jadi mbelin, banci e erbahanca aku lanai tunduh-tunduh. Kam pe mungkin tah bage kang, ma bage. Asal sinen cara ngerana kalak alu sukat-sukat ntah pe alu kacamata doni enda, e maka banci kita murah tersinggung. Sitik ia tawa jah, siakap kita itawaina. E ma bage, sitik ia erkusik-kusik arah ah, tah aku nge cekuraki anak ah ateta. E adi pake kacamata doni. Tapi adi palasta, ntah cara pandangta, ntah kacamatanta kacamata kiniteken si erpalasken man Tuhan Dibata, tentu uga beratna pe perbeben e, uga gia pengelako kalak si lit i sekelewetta, kita mampu untuk berpikir dan bertindak dewasa. Je karia bedana si kelengi Tuhan, janah enda pe menentuken uga sikapta, man ise kita erlebuh, tupung reh perbeben e. Man ise kita erlebuh, man ise kita mindo penampat, tupung reh mara nderpa reh bas kegeluhenta. Enda tentuna jadi perenungen si pemena man banta si kelengi Tuhan. Ope denga kami terdauhen, ope denga kita terdauhen ngorati kerna tema ras sasaren khotbah bas minggu enda pe, tentu jadi sada hal si menarik akap kami guna nginget mulihi karya pelayanen Tuhan Jesus, kidekah Ia tading i bas doni, ope denga Ia nangkih ku Surga. Adi teksta enda ndai, salah sada karya Tuhan Yesus ngenca. Adi perikop ndaina, ikatakenna maka ipepalem Jesus dua kalak si pentang. Enda salah sada ngenca. Melala denga si teruen karya-karya pelayanen si ibahan Jesus si arus jadi usihenta ku lebe wari enda selaku warga GBKP ntah pe selaku kalak Kristen. Hampir 80, bahkan hampir 90% si kelengi Tuhan, karya Yesus i bas pelayanenNa e me nampati kalak. Nampati kalak si lit masalahna. Hampir 80, bahkan 90% karya Yesus i bas pelayanenNa i doni e me nampati, membantu orang yang sedang dalam kesusahan. Misalna, mpepalem si lit pinakitna. E termasuk isi perikopta enda ndai. Mere man kalak si melihe, e karya-karya nyata, karya pelayanen Jesus. Nampati kalak si erbebe, ntah pe nampati kalak si sangana gundah gulana. Ras melala denga hal-hal si deban, si e situhuna bentukna pelayanen nehken penampat. Si kelengi Tuhan, engkai maka enda banci ibahan Jesus Kristus, nampati kalak si lit pinakit bas daging kulana, mere man kalak si paksana melihe, nampati si lit perbebenna si sangana gundah gulana? Enda kepeken, erkiteken bas diri Jesus Kristus sangat tinggi rasa kepedulian. Sangat tinggi rasa kepedulian. Penungkunen man banta, uga nge kepedulinta i bas masa new normal enda. Adi Bapak Presiden Jokowi dahndu, "Kita sekarang ini sudah masa normal," nina. Tetapi masa normal pada saat ini tidak seperti masa sebelum COVID-19 menyerang kehidupan kita. Enda enggo normal nina, tapi dalam bentuk si baru. Aku tading rumah, kam tading rumahndu. Hati-hati si kelengi Tuhan. I bas aku tading i rumahku e, kepeken la banci e melunturken kepedulianku man bandu. Bage pe sebalikna. Kepedulianndu la banci luntur man kita kerina, aminna pe kita sedang dalam keadaan new normal. Kita tinggal di rumah masing-masing, beraktivitas masing-masing, tapi kepedulian kita tidak boleh luntur erkiteken masa si gundari enda. Sebab Jesus pe maka banci Ia nampati kalak si sakit, mere man kalak si melihe, nampati kalak si erbebe, erkiteken kepedulin lit i bas Ia. Enda penting si kelengi Tuhan. Kita boleh di rumah saja, bekerja dari rumah saja, berkebaktian dari rumah, tetapi kepedulian harus semakin meningkat. Puji Tuhan, seh asa gundari gerejanta GBKP Runggun Kandis enda ipake Tuhan guna nehken kepedulin nandangi jelma si sekelewetta. Mari sitingkatken enda si kelengi Tuhan. Jenari bapa nande senina ras turang si kelengi kami bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Selain ndai, maka Jesus enda tuhu-tuhu nampati i bas dahin-dahin diakoni lah sikataken, kepeken hal unik si reh i bas diri Jesus, kepeken kerehen Juru Selamat ku doni enda, la kepeken nelamatken diringku i bas kuasa dosa nari. Ia la terjeng mulahi kita i bas kuasa dosa si merenggut kerohanian kita. Tapi adi siperdiateken pe dah kam, i bas Jesus ndai mere man kalak melihe misalna, mpepalem dua kalak si pentang enda ndai, kepeken Jesus pe sangat peduli, sangat mperdiateken hal-hal jasmani umatNa. La kepe ertoto saja ngenca iajari Tuhan Jesus. Tapi Tuhan Jesus langsung mencontohkan bahwa jasmani umat juga perlu untuk diperhatikan oleh gereja. Ma e nge dahin diakoni aksi Paskah si sangana tetap berjalan pe bas gerejanta Kandis enda, bage pe bas gereja-gereja temanta. Ma e nge bahwa gereja pe harus memperhatikan jasmani umat manusia. Sebab Jesus la saja nyelamatken manusia arah dosa. La e saja, tapi Jesus pe tuhu-tuhu mperdiateken jasmani umatNa. Sebab jasmani ras rohani e la terpisahken. E la terpisahken si kelengi Tuhan. Jenari bapa nande senina ras turang, tentu rikutken teks enda pe erbage-bage karakter-karakter orang, karakter-karakter kelompok si ngikutken Jesus si enggo ncidahken tanda-tanda mujizat e. Asum Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriho nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. Nterem kal. Sebab Yesus sudah mulai populer. Tanda-tanda mujizat yang selama ini tidak ditunjukkan oleh guru-guru agama ntah pe nabi-nabi, tapi Yesus mampu untuk menunjukkannya. Sebab Ia nge Anak Bapa e. E maka melala kalak si ngikutken Ia. Lit kelompok si ngikutken Jesus erkiteken merincuh ia ngidah mujizat, sekelai-kelai ka nge ban Jesus e. Adi sanga e kalak pang-pangen rempet bana erdalen, sekelai-kelai ka nge. Penasaran, tapi penasaranna hanya sekedar mau melihat tanda-tanda sengget saja, mujizat saja atena idahna. E maka ikutkenna Jesus, ku ja pe Jesus arak-arakna, sebab atena pe kai ka nge sekelai ban Jesus e. Si peduaken, lit ka kepeken kelompok si atena ndaram-ndarami kesalahen ntah pe kecerobohan Jesus. Lit terpuk si bage. Kai ka nge sekelai banna kesalahen e gelah banci serang kami. Adi cataten jenda, em guru-guru agama si menganggap dirina benar. Orang-orang yang hafal hukum Taurat tetapi tidak melakukannya. Dia mengikut Yesus bukan karena percaya, tetapi dia mengikut Yesus menunggu kapan Yesus itu melakukan kesalahan agar dia dapat menghujat, menghakimi, bahkan menghukum Yesus. Hati-hati si kelengi Tuhan. Cek dirinta, aku mengikut Yesus karena motivasi dan latar belakang apa? Ma bage? Lit ka terpuk si peteluken dah kam, kelompokna ikut-ikuten saja tanpa tujuan yang jelas. Enda ibarat kalak demo, kiam kalak ku jah, kiam ka ia. Angkat bendera kalak, angkat bendera ka ia. Sungkun, erkai kam ku jenda ningen, nggak tahu. Masa pelayanan Jesus pe, lit ka si bagenda rupana, lit kelompok si ikut-ikuten saja tanpa mengetahui tujuan yang jelas. Ku ja kalak nterem, ku je ia. Adi kuan-kuan kalak Karo nina, bagi sanggar uruk-uruk ari, ku ja anginna, ku je ia. Kita tentuna la bage. Lit ka kepeken kelompok si tuhu-tuhu tek man Jesus selaku Juru Selamat doni enda. Lit. Jadi, empat kelompok adi sidah kami arah teks enda ndai. Pertama ndai, kelompok si atena ngidah mujizat saja, kelompok si ndaram-ndarami kesalahen Jesus, lit ka kelompok si ikut-ikuten, lit ka nge si tuhu-tuhu tek. Maka Jesus e Tuhan ras Juru Selamat i bas doni enda. Lantas si dua kalak enda ndai, dua kalak pentang enda ndai, masuk bas terpuk si apai? Si dua kalak enda ndai, si tuhuna labo masuk i bas nterem jelma si ngikutken Jesus. Sebab cataten enda pe ngatakensa, erkiteken ia la erpengidah, pentang, e maka dahinna duduk di pinggir jalan, banci sibayangken orang peminta-minta yang mengharapkan belas kasihan orang, yang mengharapkan orang memberi uang receh ataupun nasi bungkus gelah banci e ipanna. E maka labo termasuk dua kalak pentang enda ndai i bas nterem jelma si ngikutken Jesus, tetapi dia sedang diam di tempat. Saja lewat Jesus, bage kap ceritana. Lewat Jesus, asum Jesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriho nari nina, nterem kal jelma si ngikutken Ia. I tepi dalan si ibentasi Jesus, lit kundul dua kalak pentang. Lit kundul dua kalak pentang, la erpengidah. Maka si kelengi Tuhan, hal si luar biasa terjadi. Si dua kalak enda ndai tidak pernah melihat wajah Yesus, tidak pernah melihat mujizat yang sudah ditunjukkan Yesus dengan sangat luar biasa. Tetapi asum ibegina Jesus erdalan, erlebuh ia nina. Kai kapndu perenungen si luar biasa je sini? Mata jasmaninta enda banci tertutup, tapi mata rohani e sada pe la banci nutupisa. Doni enda la banci nutupi mata rohaningku ras mata rohanindu. E maka tek nge kita, amin gia Jesus e la siidah, tapi ulih perbahanenna lit aku ras kam seh bas paksa genduari enda. Makin e nge si igejapken erpalasken kiniteken dua kalak si pentang enda ndai. Lang janari kapndu tehsa maka Ia Anak Daud, Tuhan si erkuasa. Adi la erpalasken mata kinitekenna, mata rohanina. Maka si kelengi Tuhan, melala pe jelma si menghalangi ia, rehgangna sorana, rehgangna sorana. Tangkas kal si kelengi Tuhan. Aminna gia mata jasmani dua kalak pentang enda ndai tertutup, tapi mata rohanina lang kepe. Alu kerendahan hati ilebuhna Jesus. Melala pe kalak si menghalangi ia, tetapi ia semakin luar biasa mindo penampat man Tuhan Jesus e. Jenari ulihna kai? Ngadi Jesus, idilona kalak enda ndai, "Kai kin atendu si kubahan man bandu?" Maka erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min kami erpengidah." Minggu Exaudi begiken min, o Jahwe, temanta erlebuh man Tuhan. Piga-piga poin si kelengi Tuhan, si jadi bahan aplikasi bas kegeluhenta rikutken cataten-cataten Alkitab i bas kitab Matius enda ndai. Si pemena si kelengi Tuhan. Jadilah kita menjadi orang yang tidak egois. Engkai maka bage ning kami? Menarik akap kami ya karakter dua kalak pentang enda ndai. I bas ayat 33 katakenna bagenda, erjabap ia duana, serentak kap ia erjabap e ma bage, "O Tuhan, bahanlah min kami, la bahanlah min aku." Padahal secara kemanusiaan ma banci saja Tuhan pepalem min aku, tapi bahanlah min kami erpengidah. Kompak ia, ersada arih ia, labo lit latihenna enda ndai. Labo ia latihen, "Oi nak, adi lewat sekali Jesus, bage ninta ya serentak kita. Sada, dua, telu, bage ningen sekali ya." La sempat e, sebab lo iarapna reh Jesus e. La arapna reh Jesus e, saja mentas Jesus bergerak mis kerohaninna, serentak ia alu spontan. Berarti e menandaken dua kalak si pentang enda ndai kompak dan tidak egois. Kita pe bage si kelengi Tuhan. I bas masa pandemi corona enda, ternyata aku tidak bisa hidupku berguna untuk diriku dan keluargaku saja. Tetapi aku harus berguna untukndu, untuk semua orang. Elah tekadken bas geluhta i bas situasi enda. Ternen kita jelma si lit sekelewetta. Gelah i bas kecukupenta e, ngasup kita nampati jelma si deban pe. Kompaklah kita, sampati kami Tuhan. Bagelah ninta tep-tep kali kita erlebuh man Tuhan, erlebuh i bas totonta. Si peduaken si kelengi Tuhan. I bas kita erlebuh man Tuhan, usih kalah min dua kalak pentang enda ndai. Ngakui otoritas Jesus. Tentu me percuma nge ate kami. Erlebuh kita man Tuhan, ertoto kita man Tuhan, tapi la siakui kuasana e. E rusur kap bage dah kam. Erlebuh aku man Tuhan, kam pe ertoto man Tuhan, tapi sitambah-tambahi kuasa-kuasa si deban. Gegehku, kepentarenku, kiniliten bas kam, pemeteh kalak ah. E la kap siakui otoritas Jesus e. Adi dua kalak enda ndai, "O Tuhan, Anak Daud," iakuina bahwa Yesus itu adalah pemilik kekuasaan tertinggi i bas doni enda, bage pe i surga. Kita pe bage, adi begiken min aku Jahwe ninta, adi erlebuh kita man Tuhan, ulanai tambah-tambahi otoritas si deban. Tuhan la ngena atena bage. Jenari si peduaken, siksiki ketedehen ateta nandangi perkuah ate Dibata si mbelin. Mekuah min atendu ngenehen kami. E kap mis sikataken dua kalak enda ndai. Mekuah min atendu ngenehen kami. Lang banci saja kataken, "O Tuhan, ma nggo idahndu kami enda. Nggo ndekah kal kami pentang e." La e iturikenna, sebab Tuhan tahu mulai kapan kita mengalami kesusahan. E maka ia langsung to the point, langsung ku bas inti pemindonna, "Mekuah min atendu aku." Perkuah ate Dibata e lah si pebelin. Sebab kita lit bas paksa genduari enda dah kam. E labo erkiteken kai pe, labo erkiteken melala denga buatenta. Sebab genduari enda erta, pangkat, lanai bo lit gunana iban pandemi corona enda. Perkuah ate Dibata ngenca banci kita jumpa bagenda, pe perjumpanta arah media sosial ngenca me bage. La puas ninta, la lit nanamna, tapi bagem si kelengi Tuhan. Tengah-tengah jabu pe Tuhan pe hadir, asal erkebaktinlah. Janah erkebaktin enda penting si kelengi Tuhan. Kebaktin enda dah kam labo bagi rapat. Adi rapat, korum maka banci benaken, setengah en tambah sada, adi kebaktin lang, sekalak pe kam kebaktin sah. Sekalak pe kam kebaktin sah, karena kebaktian itu bukan rapat. Si peteluken akap kami si kelengi Tuhan, nyataken kai kebutuhenta. Enda penting. Ula si la jadi kebutuhenta, mesaksa kita mindosa. Kalak buta enda ndai, tehsa kai kebutuhenna. Kebutuhan orang buta adalah supaya dia bisa melihat. Kan bisa saja orang buta ini meminta, "Yesus, berilah kami beras untuk sebulan ini, berilah kami tempat tinggal, agar kami tidak duduk di pinggir jalan ini lagi. Tetapi si ibutuhkenna Tuhan, bahan min kami erpengidah. Ertina kai? Adi enggo erpengidah kami, Tuhan, me banci puji kami gelarNdu, banci kami ngelayani, bahkan banci kami nampati jelma si deban arah dahin kami. Ma e nge si pentingna. Cek, apa sebenarnya yang menjadi kebutuhan kita sebelum kita erlebuh man Tuhan. Lalu fokuslah kita kepada kebutuhan kita. Kalau kita sedang kekeringan kerohanian, mungkinkah kita meminta harta? Mungkinkah kita meminta segala sesuatu yang tidak kita butuhkan? Gelah mulihi ipepaler Tuhan pusuhta si sangana kering e? Tentu lang. Kai pemindonta? "Tuhan, ajari aku gelah aku taat bersaat teduh." Ngoge kataNdu. Ma e si pentingna. E maksud kami, fokus dan tahulah kita maunya apa yang menjadi kebutuhan kita. Jenari si kelengi Tuhan, erlajar pe kita tentuna arah karakter Yesus. Karakter Yesus luar biasa. Yesus sangat menghargai orang yang sedang memerlukan pertolongannya. Yesus sangat menghargai orang yang sangat memerlukan pertolongannya. Yesus berbeda dengan dunia. Yesus berbeda dengan dunia. Adi sukat dunia enda dahndu siapa perlu siapa, ise si perlu ialah reh. Rusur kap bage dah kam. Aku pe tupung aku Permata denga, lebuh temanku aku. "Oi nak, ku jenda min kam," nina. "Ise nge kita perlu ne nak," niku. "Tah kam nge perlu, tah pangan kam ku jenda," niku ka. Jesus lang. Jesus lang. Ia reh ngadi ia. Baba kena ku jendena. Kai kin ndai ate kena? Selaku ajar-ajar Jesus, kita pe harus bage, harus berbeda kita ras dunia. Adi istilah pelayanan si gundari jemput bola nina kin, jemput bola. Sebab Yesus itu yang dilakukannya. Yesus melayani di pinggir jalan, dia tidak tinggal di kantor, dia tidak duduk. Yesus sangat menghargai orang yang sedang memerlukan dia. Kai ndai perluna? Adi dunia enda lang, siapa perlu siapa? Ise si perlu? Ise nge perlun? Me bage. Doni ya, kita labo sura-sura doni si lakoken, tapi sura-sura Jesus lah. Mari, perlun gia kalak ah, lanai lit gegehna reh. Rugi siakap reh kita. Jumpa tengah ninta ka, malik modalna pe. Dah kam tah agak meser gia persinget kami erpalasken kata Dibata enda. Tapi e memang karakter erlebuh man Tuhan enda. Gelah ula tempa sia-sia Dibata e enggo nemani kegeluhenta pribadi lepas pribadi. Jenari si kelengi Tuhan, terakhir akap kami enda. Tentu enda berkaitan pe me bage. I bas Jesus nangkih ku surga, la kepe itadingkenNa kita bagi anak melumang. IpadankenNa pagi reh man banta. I bas nusurNa Kesah Si Badia, si ngajari kita, si mereken penghiburen man banta, si ngajari aku ras kam hal-hal si la kumengerti, si harus kulakoken, si harus silakokenndu i bas kegeluhenta rikutken si ngena ate Tuhan Dibata. I bas nimai-nimai kerehen nusurNa Kesah Si Badia e, si ilakoken ajar-ajar sada ngenca. Ertoto. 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 Pulung ia ertoto. Tep-tep kali ia pulung ertoto. Tep-tep kali pulung ertoto. Kita uga? Tep-tep kali kita pulung tengah-tengah jabu kai si cakapken. Tah ndele nge ateta ibadah pe kita. Banci sisik-siki, sebenarnya apa yang ada di dalam rumahku ini, makanya aku malas beribadah. Me bage? Ertoto. Ajar-ajar pe ertoto, ia ertoto. Janah sada pe la ia bertindak kai pe. Sebab nina Tuhan pe, timai lebe kerehen Kesah Si Badia e, enca kari kam ngaloken kerehen Kesah Si Badia e, beritaken kerna katangku ku tampuk doni. E kap isina. Isina, Tuhan mau kita ini diisi dulu dengan kuasa Roh Kudus, supaya apa yang kuucapkan dan apa yang kam lakukan itu benar-benar kuasa dari Tuhan. Labo dat-dat babahku, labo guna kepentingan pribadiku. E penting si kelengi Tuhan. Gelah kai, adi kita pagi enggo idemi kuasa Kesah Si Badia, enggo kita erlebuh man Tuhan, bicaralah ka pe bagi ukurta si ilayani kita e, enggo megegeh kita. Me nge si pentingna, ada pengisian, ada pengisian, ada pengisian. Tuhan pe labo mis suruhna, laus kam ku jah, laus kam ku je. Tetapi Tuhan menginginkan kita berdoa terlebih dahulu. E maka bas GBKP enda pe, kari berngi enggo mulai kita kebaktin pekan doa se-GBKP. Se-GBKP. Selama pitu berngi kebaktin pekan doa kita, ertoto erlebuh man Tuhan, ertoto erlebuh man Tuhan, ertoto erlebuh man Tuhan, ertoto terus. Pernah siingetken kami, kita rusur ertoto labo ban buena pemindonta, lang. Tapi erkiteken e kin kesahta, e kin gegehta. Ula ngadi ertoto si kelengi Tuhan. Sebab kesuksesenta labo erkiteken totonta e lalap ikabulken Tuhan. Tetapi orang yang sukses berdoa adalah orang yang setia, tetap berdoa kepada Tuhan sepanjang hidupnya. Mari, setia kita si kelengi Tuhan ya, bas kebaktin pekan Debata pe. Mari, kebaktin e labo rapat, labo harus korum, tapi sekalak pe sah. Janah terakhir si kelengi Tuhan, i bas nimai-nimai nusurna Kesah Si Badia, meteruk ukur kita ya, si kelengi Tuhan. Kami, kam, kita kerina enda harus meteruk ukur. Gelah kai, atan pagi aku ras kam, kita enda kerina, idemi Kesah Si Badia. So adi meganjang ukurta, la bengket Kesah Si Badia e bagi lau. Lau pe dah kam ku teruh nge perpalerna, pala air mancur. Air mancur ku das enti si ape ku teruh kang. Air tidak pernah mengalir ke atas. Roh Kudus juga seperti itu. Adi meganjang kuban ukurku, gerdang duana pe la banci bengket, batu-batun bas. Gerdang dua pe banna, la banci bengket ku bas, ku das, kuasa Kesah Si Badia. Tapi semakin kita merendahkan diri, hati kita akan dipenuhi Roh Kudus. Endam kata Dibata si banci sehken kami man banta si kelengi Tuhan. Tetap kita njaga kekompaken tengah-tengah jabu. Erpengendes man Tuhan, erlebuh man Tuhan, i bas kerina kelsehenta, i bas kerina perbebenta. Tek kita, masa si gundari enda ipepalem Tuhan. Kita yakin dan percaya, jika kita bersatu hati, disiplin kita ngikuti arahan-arahan pemerintah, kita pasti pulih di waktu yang ditentukan Tuhan. Selamat bertahan i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Amin. Mari ras kita ertoto. Terpuji termulia gelarNdu Bapa kami si ni Surga, i bas kami enggo dung ngaloken kebenaren Kata Dibata. Malem ate kami, Tuhan. Keleng ateNdu mpersingeti kami, gelah man baNdu saja ngenca kami erlebuh, man baNdu saja ngenca kami ernalem, Tuhan. Mekuah ateNdu, Tuhan. AlemiNdu pe kami bas salah dosa kami. Gelah metunggung kami igelari anak-anakNdu, atan kami, ikut kami ngelakoken sura-sura Tuhan. Bas gelar Yesus Kristus, sehken kami toto enda man baNdu. Amin. Si kelengi kami, bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, seh paksana kita ngakuken pengakun kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sikataken bujur man Tuhan Dibata, i bas kita enggo ngaloken kataNa, maka mari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, tersurat i bas Roma 12 ayat 1a nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa." Tupung kita pepulung persembahenta, ras kita rende ibabai pemandu lagunta. Bengket kita ku bas pertoton persembahen ras syafaatta, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu Bapa si ni Surga, lias ras perkuah atendu tangkas tergejap i bas kegeluhen kami, terlebih i bas enggo banci erdalan alu mehuli kebaktin Minggu i tengah-tengah jabu kami enda. Terpuji, termulia gelarNdu Tuhan i bas paksa enda. Bage pe Bapa, i bas kiniriahen ukur kami, sebab meteh kal kami Tuhan, nggejap kal kami, kerina si lit i bas geluh kami enda, Tuhan empuna, dingen Tuhan si merekenca man kami. E maka Bapa, enggo ipepulung kami sada bagin persembahen pengataken bujur ku adep-adepenNdu. Pasu-pasu persembahen enda Tuhan, gelah i bas pemasu-masuNdu enda jadi persembahen si merim, si ngena ate Tuhan. I bas pemasu-masuNdu pe, ipakeken enda guna dahin-dahin pelayanen i bas peken anggur Tuhan. Pasu-pasu rejeki si tading bas kami Tuhan, ajari kami makekenca gelah tercukupi keperlun kami segedang-gedang wari. Ertoto kami Tuhan, nandangi kerina anak-anakNdu si melayani i bas minggu enda. Kerina serayanNdu pertua ras diaken. La ketadingen pe kekelengen kami si memandu kami i bas ende-enden, emkap song leader ras pemusik. La ketadingen pe kekelengen kami operator sound system, rikut pe anak-anakNdu Permata si tergabung i bas tim multimedia GBKP Runggun Kandis enda. Tuhan si ersemulih i bas pelayanenna, Tuhan si mereken kejuah-juahen, kemalemen ate ku bas geluhna, bage pe ku tengah-tengah jabuna. Ertoto kami Tuhan, nandangi kerina serayanNdu si melayani i bas GBKP Serunggun Kandis enda, subuk pandita kami, serayanNdu si enggo emeritus, bage pe pertua ras diaken, la ketadingen pe pengurus PJJ, pengurus kategorial, rikut ras pelayan sekolah minggu pe. Kam si masu-masu kami kerina Tuhan, berendu kami kinirsadan arih, berendu kesehaten ras panjang umur, gelahna kami pe tetap erpengendes man Tuhan i bas pelayanen ngepkep ngawan ni perpulungen enda segedang-gedang wari. Ertoto pe kami Tuhan, nandangi kerina anak-anakNdu, subuk si tading i bas Runggun Kandis enda, bage pe si tading i bas perpulungen Pencing Bekulo, Garut ras Betuah Kampung Karo. Orang tua kami si Zaitun, Moria Mamre, anak-anak Permata, agi-agi kami KKR pe. Pasu-pasundu Tuhan kerina, mekuah atendu, Tuhan si mperdiateken kesehaten ras keperlun geluh kerina anak-anakNdu enda. Gelah i bas situasi pandemi korona enda, waspada dingen metenget kami i bas ndalanken kerina aktivitas kami, Tuhan. Kam si mpersingeti kami, gelah kami tetap njaga kesehaten kami, Tuhan. Tetap pe kami mperdiateken kegeluhen turang ras senina kami, jelma si lit i sekelewet kami. Tek kami, Tuhan, situasi enda Tuhan yang memulihkan, Tuhan yang menyembuhkan kerina si enggo terdampak virus korona enda. Tuhan si memulihken kondisi mentalna pe. Ertoto pe kami kerna pemerintahen bangsa Indonesia enda. Pasu-pasundu pemerintahen pusat ras kerina jajarenna, Tuhan. Gelah ia pe alu maksimal mensejahteraken bangsa enda. Pasu-pasundu pe gubernur i bas Provinsi Riau enda. Gelah ia pe dem alu hikmat ras kebijaksanaan memimpin kami kerina. Pasu-pasundu Bapak Bupati i bas wilayah kami enda rikut ras camat seh ku bas tingkat-tingkat daerah pe. Berendu ia kesehaten, gelah ia pe mediate nandangi rakyatna, sebab kuasana pe rehna i bas Tuhan nari nge kap. Ertoto pe kami, Tuhan, nandangi anak-anakNdu si berulang tahun. I bas pemasu-masuNdu enggo tambah umurna, tambah kiniriahen ukurna, Bapa. Kekelengen kami, Elsa Panora beru Sinaga, Bapa Grace Tarigan, Bapa Baginta Simare-mare, kekelengen kami Sopan Bukit, kekelengen kami si tergelar Delvia beru Sinulingga, Mikael Robert Sitepu, Ernita Pranisa Keliat, rikut ras kekelengen kami Reza Melani beru Sembiring. Bujur Tuhan, pertambahen usia enda, tambahlah kedewasanna secara kerohanian. Tambahlah ia erkemalangen man Tuhan. Jadi kemalemen ate ia nandangi keluarga, bahkan erguna ia nandangi bangsa ras negara enda. Tuhan si natang kegeluhen anakNdu si berulang tahun enda, terpuji gelarNdu i bas pertambahen usiana pe. Jenari Bapa, nandangi keluarga na ras Bapa Delpi Tarigan i perpulungen Garut. Nderbih Tuhan, maka i bas tanggal 20 Mei, maka enggo genep usia perjabunna 25 tahun. Min gia la banci irayakenna sue ras kai si enggo irencanakenna. Tapi enda la engkurangi semangatna guna ngataken bujur man Tuhan. Kami pe ngataken bujur man bandu. I bas pertambahen usia perjabunna enda, tambah-tambahi Tuhan kiniersadan arih ku tengah-tengah jabuna. Tuhan si ngepkep anak si enggo ipelinikenndu ku tengah-tengah jabu serayanndu enda pe. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi keluarga Bapa Aprilia Sembiring, si enggo ngejapken pemasu-masun Tuhan, si mereken kesehaten ras kejuah-juahen ku tengah-tengah jabuna. Pasu-pasundu ia, Tuhan, ingetna mereken pengataken bujur ku adep-adepen Tuhan. Kam si ersemulih ku bas geluhna, Tuhan pe si mereken kesangapen ku tengah-tengah jabuna i bas wari-wari si reh enda. Enda me pertoton kami, Tuhan, melala kal situhuna si arusna ipindo kami man Tuhan. Tapi bahanlah kami meteruk rukur, Tuhan, pengasup kami ngaloken sura-sura Tuhan si jadi i bas geluh kami pribadi lepas pribadi. Babo si e kerina Bapa, alemindu kami bas salah dosa kami, gelah metunggung kami igelari anak-anakndu. Arah Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Si kelengi Tuhan, bengket kita ku bas responsoria perpadanen man Dibata. Dibata labo pernah nadingken kita sisada i doni enda. Nggit nge kita encikep padan Dibata dingen makekenca jadi gegehta i bas kegeluhenta. Aku erpadan, o Tuhan, kupake me gegeh si ipadankenndu. Kuendesken geluhku itegu Kesah Si Badia, gelah ngasup aku erberita kerna kuasa ras kemulianNdu i bas kerina dampar geluhku. Amin. Amin. Sipeteguhi dage perpadanenta man Dibata, ras kita rende ibabai pemandu lagunta. Senina ras turang, mari radu ras kita ertoto, bage si niajari Tuhan Yesus man ajar-ajarNa i bas pertoton Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, bengketlah ku bas kegeluhenta si tep-tep wari. Tetaplah ukurta ndalanken pedah Dibata si enggo si ibegiken. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin.